Gadewch i ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac i ddod i astudio dy air ac i ystyried yr gwirioneddau, yr athrawiaethau rhyfeddol sydd yn dy air ac i ni yn gofyn o Dduw. Mae nid dim ond gwrandawyr dy air y byddwn ni, ond y byddwn ni yn gwneithurwyr dy air hefyd. Helpa ni fod yr hyn dylsen ni fod yn y dyddiau tywyll yma, yn y dyddiau dyrys yma. I ni yn gofyn am help. I ni yn cyffesu ein gwendid yn crwydro cyson, ein methiannau cyson. Ac i ni yn daded i lawr yn llawer i rhwydd a llawer i gyflym. Ac yn gofyn ti faddau ni am hyn. Helpa ni fod be ddylsyn ni fod nawr. Arwain ni diogela ni bendithiau'n hamser. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air y Duw, chydig o goheddiadau, atgoffach chi am yr hyn sydd ar y we gyda Nghapel y Rhath. Y bwriad yw ar ddechrau'r wythnos i osod ar y wefan emynau'r Efengyl, myfyrdodau byr o emynau sydd mor rhyfeddol, mor ardderchog, sydd gymaint o'r Efengyl yn yr emynau ni canu. Ac yn edrych ymlaen at y dydd pan byddwn ni'n cael dychwelyd i gyd ganu. Ond tra ni yn y sefyllfa yma i ystyried y geiriau. Ac felly tua 10 munud o hyd, negeseuon o Efengyl, cyfle i rhoi neu gyfeirio rhai sydd yn ceisio at y myfyrdodau byr yma. Ac felly tua di llun, falle ar ddydd Mawrth, yn dibynnu ar amgylchiadau fydd emynau'r Efengyl yn cael ei gosod ar y we. Ac yna, yr oedfa hon, sef Egluro'r Efengyl a'r nos Fercher yn cael ei osod am 6 o'r gloch. Ac yna ar y Sul, oedfa bregethu hefyd, unwaith eto, wastad yn canolbwyntio ar bregethu'r Efengyl. Neges i'r di-gred i ddod at Crist ac i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth gwrs, does dim un neges fwy pwysig i'r Cristion i glywed am y ffordd o iachawdwriaeth a'r ffordd y deithon ni gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ffordd i fwydo'r enaid. Felly, am hanner awr 3 ar ddydd Sul, oedfa bregethu. Nawr gadewch i ni ddarllen o air Duw yr Efengyl yn ôl Luc, pennod 23 ac yn dechrau yn adnod 39. A cyn i fi ddechrau darllen, os gael gyfeirio fan hyn, mae J.C. Ryle mewn un o'i lyfrau eraill y mae wedi ysgrifennu ar yr Efengyl hon. Fe ddwedodd fe ddylai'r geiriau yma neu'r llythrennau yma gael eu hargraffu mewn inc o air. Ac o gofio hynny, cadw hynny mewn cof wrth i fi ddarllen yr ychydig geiriau. Dim llawer o adnodau, ond dechrau adnod 39. Ac un o'r drwy gweithredwyr agrogasid a'i cablodd ef gan ddywedyd, os tydi yw Crist, gwared y hun an unau, eithir y llall a tebodd ac a'i cyrraeddodd ef gan ddywedyd, onid wyt ti yn ofni Duw gan dy fod dan yr un ddamnedigaeth. Yna ni yn wir yn gyfiawn canys yr ydym yn derbyn yr hyn a heiddau'r pethau a wnaethom, eithir hwn ni wnaeth ddim allan o'i le. Ac fe ddywedodd wrth yr Iesu arglwydd, cofia fi pan ddelich eith deyrnas. Yr Iesu ddywedodd wrtho, yn wir medda fi ti heddiw y byddi gyda mi ymharadwys. A bydd y bendit Duw ar iair sanctaidd ef. Wel, i ni wedi cyrraedd pennod rhif 11 yn y llyfr yma am sancteiddrwydd gan J.C. Ryle. A'r bennod yma yn cael ei alw Tlws, Mwyaf, Gwerthfawr, Crist. Ac yn canolbwyntio ar yr adnodau yma ar ddiwedd pennod 23. Ac yma yn hanes gwefreiddiol, llawn cyffron diwe. Mae hanes y lleidr edifeiriol. Hanes fel dywedais i ar y cychwyn, mae Ryle yn pwysleisio fe ddylai'r rhain fod yn cael ei hargraffu mewn air. Mor bwysig yw'r adnodau yma, yr hanes yma. Mae'r hanes mor bwysig mae'n cynnig cysur anhygoel i'r ceisiwr, ond mae hefyd yn cynnig rhybudd anferthol i'r ceisiwr hefyd. Dyma i chi adnodau, chydig o adnodau'n unig, yn llawn rhyfeddodau, llawn o'r Efengyl, yn llawn o'r disgwyliadau o'r hyn yw Cristion. Mae popeth yma. Mae'n cael ei rhoi yn y llyfr a sancteiddrwydd achos mae'n disgrifio dyma yw Cristion. Dyma beth yw gwir Gristnogaeth. Dyma beth sydd o wraidd y cyfan. Mae'r cyfan i'w cael fan hyn. Darllenwch yr adnod yma, darllenwch lyfrau am yr adnod yma, fe ddysgwch chi lawer. Mae disgrifiad fan hyn o beth yw un sydd wir yn sanctaidd.
sydd wir yn ddiwiol. Mae'n swn o'n rhyfedd ond i ddisgrifio Lleidr fel un sydd yn wir sanctaidd, heb cael llawer amser i brofi'r pwynt. Dwi ddim wedi cael llawer amser i ddangos ffrwyth edifeirwch. Dwi ddim wedi cael blynyddoedd o gerdded gyda'r arglwydd i ddangos hyn. Ac eto, i ni'n honni fan hyn, dyma chi eiriau sy'n disgrifio beth yw Cristnogaeth a beth yw gwir sancteiddrwydd. Wel, rhai o'r isbenawdau. Dechrau gyda'r gyntaf y mae J.C. Raleigh i ddefnyddio i ddisgrifio'r benod hon. Nerth a pharodrwydd Iesu Grist i achub pechaduriaid. Yn yr adroddiad yma, yn yr hanes byr yma, i ni yn darllen ac yn gweld y nerth anhygoel sydd yna gan yr Iesu i achub pechadur. Eseia 63:1. Pwy yw hwn yn dyfod o Edom, yn goch ei ddillad o Bosra, hwn sydd hardd yn ei wisg yn ymdaith yn amlder ei rym. Dyna i chi ddisgrifiad, yn amlder ei rym. Ac i ni yn gwybod hynny yn dydyn. I ni'n gallu tystio i hyn os i ni'n meddwl amdano ni yn bersonol. I ni'n gallu tystio i gryfder a nerth a phwer Duw yn achub ein heneidiau ni. Os i ni'n meddwl bod achub ein heneidiau ni yn rhyw fater o, wel, mae'n ddigon hwydd, doedd e ddim yn anodd, yna mae yna rhywbeth o'i le. Os i ni'n gallu disgrifio'n iachawdwriaeth ni'n tystiolaeth ni yn rhyw ddisgrifiad naturiol, rhesymegol, a mae'n dilyn yn naturiol. Roedd gen i mam a tad oedd yn Gristnogion ac yn had yn wynidog ac yn cael magu ar eilw Gristnogol. Mae'n naturiol felly fy mod i'n dod i gredu. Os mae dyna yw ein meddwl ni, mae yna rhywbeth mawr o'i le. Achos mi fydd pob un Cristion yn gallu gweld gwirth yr oedd na nerth dwyfol yn achubiaeth fy enaid i. A dyna sydd wastad yn goffod bod, achos i ni'n gallu gweld y nerth pŵer sydd yn, y pechod sydd yn ein bywydau ni ac yn ein heneidiau ni, a pa mor gadarn oedd ein gafel ni ar bechod, a pa mor gadarn oedd gafel pechod ar ein drwg ar ein heneidiau ni. Ac felly, i ni'n gallu tystio yr oedd na nerth anhygol yn ein hachubiaeth ni. Ac os oes yna rhywun sydd yn gwrando sydd ddim yn Gristion, ac efallai sydd yn ffeindio fe'n anodd ar y funud, ac yn mynd trwy'r frwydr yma, efallai'n ceisio, efallai'n gwrthryfela, beth bynnag yw ond yn gallu tystio hyn. I ddod yn Gristion mae'n ymddangos yn amhosibl. Mae'r gafael yr un drwg, mae gafael pechod mor gadarn. Ac i ni'n gallu tystio hyn. A dyma beth sydd fan hyn, mae'r ysgrythyr yn disgrifio fan hyn, nerth Crist yn achub enaid. Achos i ni'n darllen yr achos yma, a oes na achos erioed sydd wedi ymddangos mor anobeithiol ar gŵr yma. Mae'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio fe'n sicr fel dyn pechadurus, yr oedd yn sicr yn ddrwg weithredwr, yn leidr, ac i ni'n gwybod yn syth. Nawr, wrth gwrs, os ych chi'n meddwl am rhai yn trio creu darlun a pobl sydd yn dwyn ac efallai bod nhw'n marw o newyn ac eisiau bwyd, be ni'n disgrifio fan hyn yw rhywun sydd yn leidr go iawn. Rhywun, fel sydd mewn llawer i achos, mae'n lladron, dydyn nhw yn aml yn ein hoes ni fan hyn, efallai ni ddim yn disgrifio rhai sydd yn chwilio am afal efallai, ac eisiau bit o fer mwyn byw, ac ni ddim yn dweud bod dwy'n felly'n iawn, ond ni ddim yn trial creu darlun o lleidr, wel, doedd e ddim o'r ddrwg wedi'r cyfan. Yr oedd e'n rhywun, fel ni'n dychmygu heddi, chi sydd wedi cael y profiad erchill o rwy'n yn torri mewn i'ch tŷ, dwi ddim yn neis nag yw, rhywun sydd yn dod mewn i dŷ rwy'n arall ac yn mynd â'i heiddo nhw, a dim hawl i wneud hynny, a'r holl ganlyniadau gall ddigwydd o'r sioc a'r ofn a'r pob pethau eraill, mae lladron, maen nhw'n gwneud pethau erchill. Mae'n beth drwg, mae'n beth bechadurus, a dyma beth sydd fan hyn, lleidr. Roedd e'n ddyn drwg. Ac hefyd yn debygol iawn roedd e'n lofrydd. Yn debygol iawn yn yr achos yma o feddwl am yr hyn gafodd ei ddedfrydu. Yr oedd e'n leidr, yn ddyn drwg, yr oedd e'n cablu, yr oedd e'n lofrydd. Felly dychmygu rhywun yn dod ac yn dwyn rhywbeth ac yn mynd i rhyw ymladd a mae ganddo wn neu gillell. I ni'n clywed y pethau fel hyn trwy'r amser yn dydyn ar y newyddion. Dyn drwg. Ac yr oedd e'n wynebu yn gyfiawn felly, yr hyn yr oedd y gyfraith gwlad ar y pryd yn ei fyny. Dyn ni ddim yn trafod fan hyn a yw e'n iawn i beri fod rhywun yn cael ei ladd yn marw oherwydd ei droseddau. Dydyn ni ddim yn trafod hynny. Be ni'n trafod yw, ar y pryd dyna oedd y ddedfryd.
Ac felly yn ôl y gyfraith gwlad yr oedd yn gyfiawn fod hwn, y lleidr yma'r ddau, yn cael ei lladd ac yn cael ei croeshoelio. Dyna oedd y ddedfryd. Ac mae'n ymddangos fel ei fod yn barod i farw yn yr un modd y bu fyw yn bechadurus. Dyna i bob ymddangosiad. Y lladrodd yma ar y groes, yr oedden nhw wedi byw bywyd afradlon, wedi byw bywyd yn dwyn oedd o pobl eraill ac yn lladd pobl, ac felly wedi cael ei dal a'i dedfrydu i farw, roedden nhw'n ddynion drwg, ac yn ôl cyfraith gwlad ar y pryd yn heiddi'r gosbedigaeth eithaf. A beth sy'n ei cofio yn y cyd-destun yma yw nerth Crist yn achub pechaduriaid. Yr oedd e'n fodlon ac yn abal i achub rhai fel hyn. Lladron, llofruddion, rhai sy'n cablu. Wel, mae hefyd yn dangos fan hyn i ni dysgu gwersi. Yr oedd y dyn yma'n agos iawn i farw. Dyma chi nerth Crist yn achub pechaduriaid. Yr oedd hwn yn agos i farw. Yr oedd wedi'n barod hoelio i'r groes. Mater o amser, yr oedd y bedd yn aros iddo. 1 cam oedd rhwng bywyd a marwolaeth i'r gŵr yma. Gallwch chi ddim fod yn agosach. Gallai wedi bod ar unrhyw eiliad, achos o ran y boen yn cael yn gyntaf, yr hoelion yn cael ei taro i'r dwylo ac i'r traed. Dychmygwch hwnna, mae hwnna'n beth erchyll ofnadw o boenus, ac yna wrth godi'r groes i fyny, ac yna wrth i ollwng mewn i'r twll yn y ddeiar oedd wedi baratoi ar gyfer y groes. Dwi ddim yn gwybod pa mor ddwm fydde'r pren wedi mynd lawr, fel pan i chi yn rhoi polyn a rhoi ffens i fyny yn yr ardd, chi'n gweld y twll yn mynd yn reit ddwfn, a pan mae'r polyn yn mynd lawr, mae yna rhyw ysgytwad yn does, ond dychmygwch chi ar y groes, ar y sgytwad hynny, lle mae'r hoelion yn dal y dwylo a'r traed. Dychmygwch y boen a'r holl pwysau'r corff yn tynnu lawr i'r ddeiar. Byddai'r ysgytwad wedi dadgymalu'r holl esgyrn siwr o fod. Byddai wedi torri rhannau o'r corff. A mi fyddai'r galon yn dechrau curo. A mi fyddai'r boen yn erchyll. Ac felly ar unrhyw eiliad mi fyddai galon wedi ffrwydro. Ac yna wrth i'r gwaywffon, ac i ni meddwl am y poen yna, ac i ni meddwl am y holl erchylltra yna, mae'n ofnadw yn dydi. Ac felly, bydde hwn yn gwybod, lan at y pwynt yma, yn cablu, dal i gablu, yn ymuno gyda'r llall yn cablu. Roedd e mor agos i farw. 1 cam, 1 anadl i ffwrdd, 1 eiliad i ffwrdd, ar unrhyw eiliad yr oedd yr anadl olaf yn dod. Dyna pa mor agos y mae hwn wedi dod. Fod pob angredadyn 1 anadl i ffwrdd o golledigaeth, i ni'n gwybod hynny, dydyn ni. Mae pob un ohono ni sy'n gwrando, i ni 1 cam i ffwrdd o dragwyddoldeb. Ac os heb gredu, os heb bwyso ar Grist, i ni 1 cam o golledigaeth. Ac felly ni'n gwybod hynny, pan ni'n mynd o ddydd i ddydd ac yn deffro yn y bore ac yn byw trwy'r dydd, i ni'n gwybod fe all problemau ddygol dod ar ein traws ni, fe all ddamwain dod ar ein traws ni. Ac felly, o ran yr holl beth yna, i ni 1 eiliad, 1 anadl i ffwrdd. Does neb yn gwybod pa bryd fydd yn hanadl olaf ni. Ond yn yr achos yma, mae yna rhyw ymwybyddiaeth dyfnach yn does. Roedd yn amlwg. Roedd pawb yn gwybod y mae hwn yn agos i'r diwedd. Does dim gwella fan hyn. Y mae ar ben. Mi fyddai'r milwyr o'i gwmpas ddim yn gadael i neb i dynnu fe lawr, i ffrindiau fe, i deulu fe, i bob ymddangosiad, y mae hwn mor agos i farw. Ond yna, ceir digwyddiad rhyfeddol o'r fath newid rhyfeddol. Fe ddaeth diwedd ar ei rhyfygu. Pan ar y groes yn rhyfygu. Cyn mynd ar y groes yn rhyfygu. Ei holl fywyd wedi gwneud hynny. Ei holl fywyd wedi bod yn hunanol, meddwl am ei hunan, yn dwyn, yn lladd, ddim yn parchu eiddo na bywyd pobl eraill. Ond nawr, doedd dim rhyfygu mwyach. Newidiodd ei sgwrs yn llwyr, ac fe ddechreuodd alw ar yr arglwydd. Adnod 42, cofia fi pan ddelich i'th deyrnas, mae'n siarad gyda Crist, mae'n gweddio tuag at yr arglwydd Iesu Grist, gweddiodd am ei gyflwr a gofal ei enaid, fe ofnodd am feddeiant o bechodau, ac mae'n trafod ac yn ystyried tragwyddoldeb. Yn yr eiliadau olaf hynny, bydde llawer yn dadle ei fod yn rhy hwyr nawr, bod hwn yn rhy ddrwg.
ei fod wedi gwrthod Crist gormod. Efallai bod rhai unigolion sydd yn yr achos yma nawr yn ystyried ac yn ceisio Crist, ond yn teimlo efallai eu bod nhw wedi mynd yn rhy bell, a dyma lle mae'r cysur yn yr adnod yma. Rhai sydd yn teimlo bod nhw wedi mynd yn rhy bell, wedi tramgwyddo gormod. Falle bod yna rai yn meddwl am eraill ac yn meddwl na, maen nhw wedi croesi'r linell. Nawr, dydyn ni ddim yn gwybod pan fydd yr arglwydd yn dweud bod yr cyfle olaf wedi dod. Does dim un ohono ni'n gwybod i rai fydd e ar wely angau yn yr achos yma, roedd e ar y groes. Dim un lle ni yw dweud hynny, dim un lle ni yw dweud na, mae'r rheina wedi mynd tu hwnt i bob gobaith. Achos mae'r disgrifiad yma yn rhoi cysur i ni, yn rhoi gobaith. Sylwch ar ateb yr Iesu. Fe gafodd ateb yn syth. A chafodd ateb llawn cariad. Cafodd sicrwydd y caiff hyn y gofynodd amdano. Maddeuant, glanhad, cyfiawnhad, popeth oedd yn angenreidiol ar gyfer ei enaid. Ni bu un erioed, nag ers hynny dderbyn y fath sicrwydd o gadwedigaeth. Ystyriwch bod e wedi clywed y geiriau yma. Dyma i chi, pan ni'n canu gyda'r emynydd, dwed y fod yn eiddo i mi. Dyna beth ni eisiau gwybod. Mewn llythrennau, eglur clir. O, dwi eisiau... Wel, gafodd neb geiriau mwy clir na be gafodd hwn. Adnod 43, yn wir medda fi di, heddiw y byddi gyda mi ym Mharadwys. Mi fyddi di gyda mi. Ti'n dod i'r nefoedd. Rwy ti'n mynd i fod yn barod, fe fyddai'n paratoi denau ti. Rwy ti'n mynd i fod gyda fi. Ond eiliadau ynghynt roedd yn hyfygu. Yr oedd yn cael yr hyn yr oedd yn eheiddi. Mae'n anhygoel i feddwl pan yr oedd yr Iesu yn dioddef cymaint dangosodd ei nerth, ei rym. Hebreaid 7:25. Am hynny fe a ddichon hefyd yn gwbl iachau rhai trwyddo ef sydd yn dyfod at Duw, gan ei fod ef yn byw bob amser i eiriol drostyn twy. Hynny yw mae e'n gwbl iachau. Mae yna iachawdwriaeth lawn. Dyw'r Iesu byth yn achub enaid yn rannol. Nid rhan ohono fe. Ac yna maes o law fi fydd y gweddill yn dod, na, mae e'n iachawdwriaeth gyflawn, yn gwbl iachau. Yr oedd hwn wedi lwyr iachau, wedi olchi'n llwyr lan. Os ymddengys un tu hwnt i achubiaeth, yna hwn oedd e, ond nid yw e yn ymddangos fel ei fod e tu hwnt i achubiaeth. Secharia 3:2, ond nid pentewin yw hwn wedi achub o'r tân. Mae hwnna'n wir yn bob un ohono ni. Ond mae yna rhywbeth fan hyn, does, lle mae'n gwbl amlwg bod yn agosau at y ffin, at y diwedd, at yr anadl olaf, ac mae'n cael ei achub. Ond nid oes na hawl ysgrythurol gen i mi ddweud, mae Rhys i'r ail yn dweud hyn, bod yr Iesu yn derbyn pob pechadur a ddaw ato yn y difar a chredu. Hynny yw, mae'r ysgrythur yn dweud wrthyn ni, os yw pechadur yn dod at yr Iesu yn edifeiriol ac yn credu, yna fe fydd na groeso. Fe fydd e'n derbyn. Ni fydd yn troi yr un enaid i ffwrdd. Nad oes yr un enaid erioed wedi cael ei troi. Mae'n ddion hwydd yn diwe, ac mae hynny'n rhan o fy nystiolaeth i am flynyddoedd, fel plentyn yn gweddio ac yn eisiau bod yn Gristion, ond hefyd eisiau pethau'r byd, un troed yn y byd, ond hefyd y pwysau a'r eogrwydd ac eisiau ceisio sicrwydd. Ac yn gweddio ac yn meddwl ar ôl sawl blwyddyn yn yr cyflwr yma, yn meddwl, wel, dwi wedi dod a does dim byd wedi digwydd. Ac yn meddwl bod yr adnod yn anghywir. Ond yr hyn dysgus i pan ddesi, oedd hyn. Mae dod, ond dim yn edifeiriol, achos doeddwn ni ddim yn llwyr edifeiriol, doeddwn ni ddim wedi gweld ymhechod yn llawn, doeddwn ni ddim wir yn credu, doeddwn ni ddim wir yn ceisio fe gyda'n ngholl galon, ond yna fe ddath cyfnod o argyhoeddiad o bechod a'i geisio mwy na dim byd arall, doedd dim byd arall yn bodloni, ac yna mae'r ceisio yna yn wahanol. Dyma'r ceisio ni'n sôn amdano. Pan i chi'n dod yn edifar dan llwyth eogrwydd fel mynyddoedd byd, yn dod felly, ac yn dod at droed y groes. Pan y mae rhywun yn dod felly? Nid oes un yn cael ei wrthod. Ac felly mae'r ysgrythur yn ddigon clir. Mae'r Iesu'n derbyn pob pechadur. Does dim ots pa fath o gefndir sydd ganddoch. Os ych chi'n gyntaf, mae gwch hwn nawr falle, y lleidr yma, a'r llofrydd yma, efallai wedi cael ei fagu ar eilwyd gwbl anniwiol.
Dim sôn am ddiw, dim sôn am atebolrwydd, dweud edrych ar ôl dy hunan, na beth sy'n bwysig, sdim ots os ti'n dwy'n pobl eraill, eiddo pobl eraill, sdim ots os ti'n gofod lladd nhw, achos maen nhw wedi cael bywyd digon da, gei di be maen nhw wedi cael, a mwynhad y hun am gyfnod, a falle math yna fagwraeth gafodd hwn, ac un treisgar, ac un hunanol a chreulon. Ond yna byddwch chi'n meddwl, mae'r Iesu'n dweud fan hyn ei fod yn fodlon achub rheina. Ydy, dyna beth ni'n dysgu yn ngair Duw, ond hefyd, yr rhai sydd cael ei magu ar aelwydydd Cristnogol hefyd. Mae'r un peth yn wir felly. Y rhai sydd wedi clywed yr Efengyl ac wedi gwrthod yr Efengyl, dyna'r pechod mwyaf erchyll. Yw clywed yr Efengyl a'i wrthod. Ond yr hyn i ni'n ei ddysgu yw hyn. Mae'r Iesu yn derbyn pob pechadur o aelwyd Cristnogol hefyd. Sydd wedi clywed popeth ac wedi troi cefn a wedi byw bywyd afradlon, ond bod na maddeuant i'r rheini hefyd. I ni'n dysgu fan hyn o air Duw, a chybu'r sawl sydd yn credu heb weithredoedd. Dyna wers arall sydd fan hyn. Does dim gweithredoedd yn rhan o achubiaeth. Nid oedd wedi ei fedyddio, doedd hwn ddim wedi cael cyfle i trial byw bywyd gwell a dangos bod o ddifrif am y peth. Yr oedd ar y groes ar fi'n marw, doedd ddim cyfle i ddangos gweithredoedd, nid o weithredoedd, dyna be mae'r ysgrythur yn dysgu. Ond hefyd, dyw bedydd ddim yn sail i achawdwriaeth, a doedd hwn ddim wedi cael ei fedyddio, doedd ddim cyfle i hwn cael ei fedyddio, ond fe ath e'r nefoedd. Mae rhaid ni cofio'r pethau yma. Dydyn ni ddim yn tanseilio'r pethau eraill, dydyn ni ddim yn tanseilio gweithredoedd ar ôl dod yn Gristion, a fi fydd rhain yn dod yn amlwg fan hyn, yn brawf yn yr gŵr yma. Mae'n amlwg, ond nid sail iachawdwriaeth, ydyw bedydd ddim yn sail iachawdwriaeth. Llawer un yn meddwl bod rhyw broffes bach ac yna os dwi wedi dod yn aelod ac os ydw i wedi bydyddio yna mae rhywun wedi rhoi seil bendith ar y ffaith fe mod i Gristion maen nhw'n pwyso ar hwnna ac sawl un fyddwn ni'n ffeindio yn rhagwyddoldeb aeth i golledigaeth ar yr ddealltwriaeth wel fe nes i broffes fi'n gwybod o'n i yn y byd, ond nes i broffes, fe ges i fy wneud yn aelod, fe ges i fy medyddio, ac maen nhw'n pwyso ar y pethau hynny. Ond beth i ni'n deall fan hyn, dyw bedydd, dyw aelodaeth, dyw gweithredoedd yn sail dim byd, nid rheini sydd yn achub enaid, ac i ni'n gweld y fan hyn. Nid oedd hwn wedi cymryd cymundeb, nid oedd wedi cyfrannu'n ariannol, nid oedd wedi gwasanaethu'r Iesu, ond yr oedd wedi edifarhau a chredu. Yma'r pethau pwysig yno. Pam felly dylai unrhyw un anobeithio? Mae'r Iesu, yr un peth heddi ac yr oedd y bryd hynny. Eich holl anghrediniaeth, eich holl gyfleoedd a gawsoch chi, mae yna obaith, dyna beth i ni am, dyna beth fydd yn hyfryd nawr. Petai na un efallai a fagwyd ar aelwyd Cristnogol, neu a fi oedd byw bywyd llwyr afradlon o'r eiliad cyntaf. Pa bynnag un, ond dyna blynyddoedd wedi mynd heibio ac efallai nawr. Arwel i angen. A trwy'r ragluniaethau Duw yn gwrando neu ar y neges hon neu falle yn darllen yr adnodau yma. Dyma be fydd yn hyfryd. Beth nhw'n darllen yr adnodau yma mewn Beibl sydd wrth law falle wrth ochr y gwely yn yr ysbyty yn pigo'r Beibl am yr arglwydd yn ei harwain nhw at fan hyn. Ac dyna i chi gobaith. Fyna ar wely angen sylweddoli fod un felly wedi cael ei achub. A oes gobaith i fi felly? Wel, dyna i chi gysur. Cymerwch gysur o'r adnodau yma. Os ych chi'n ceisio ac yn meddwl bod chi wedi croesi'r linell, ac yn meddwl eich bod chi rhy bell, os oes baich gyda chi, os oes awydd arnoch chi, yna dydych chi ddim wedi mynd yn rhy bell. Mae yna obaith. Os yw'ch calon chi wedi meddalhau, os ych chi eisiau dod yn Gristion, yna dyma beth sy'n bwysig yw hyn. Ni fydde hynny'n bosib, ond ni bai bod yr ysbryd ar waith, ac felly mae yna obaith y cawch chi dderbyn maddeuant pechodau. A yw eich pechod chi wedi fadde, os nad ydyn dewch at Crist, fod eich pechod fel ysgarlad, gallant fod yn wynach na'r eira. Wel, ydych chi'n Gristion, yn grediniwr? Wel, be mae J.C. Ryle yn dweud, peidiwch gorfoleddu yn eich ffydd chi, ond gorfoleddwch yng ngogoniant yr Iesu, yn ei nerth, yn ei bwer, yn achub enaid. Ydych chi am fod o fydd i eraill? Wel, dywedwch wrth eraill am Crist, am ei nerth, ei gariad, ei barodrwydd i faddau, galwch ar eraill i ddod at Crist felly. Wel, mae'n symud ymlaen at is-benawd arall, yr ail un. I rai dderbyn achubiaeth yn ystod eiliadau olaf bywyd, mae eraill yn golledig. Nawr, mae yna gysur o does. I ni wedi gweld y cysur. Mae'n llawn gobaith.
ond mae yna hefyd rybydd yma. Cofiwch am y lleidr arall ar y groes. Os fuodd na ddisgrifiad yn yr ysgrythur o iachawdwriaeth ac i bwy y mae e'n berthnasol, mae'r cyfan yma, mae'r cysur yma ac mae'r rhybydd yma. Mi roedd yr Iesu ar y groes, ond yna ar bob ochr iddo roedd y lleidr gafodd ei achub ac roedd y lleidr na chafodd ei achub. Yr oedd na ddau yna. Nid oes unrhyw gyfeiriad fod hwn yn waith na'r llall. Edifarhaodd un a chaledwyd y llall. Gweddiodd un a cablodd y llall. A chibwyd un condemniwyd y llall. Aeth un i'r nefoedd a'r llall i golledigedd. O, maen nhw'n gysur, ond hefyd yn rybydd. Mae yna rybydd pwysig yma. A chibwyd hwn ar yr eiliad olaf, nid yw hyn yn wir o bawb. Nid yw gwely angau wastad yn le o achubiaeth. Mae yna rybydd yma. I'r ddau yma gael yr un breintiau, yr un cyfleoedd. Ond dim ond un fanteisiodd a dim ond un gredodd. O, mae mor bwysig. Dyna i chi. Fe gafodd rhain yr un sefyllfa. Fe welodd y ddau yma'r Iesu ar y groes a gweld sut y bu'n ymateb. A'r holl amgylchiadau, a'r holl bresenoldeb y diwdod oedd yno. A fe gafodd nhw weld a phrofi hynny. Ond eto gyda'r holl freintiau, un yn credu ac un yn gwrthod. Mae yna wers ond oes. Nad oes modd dewis pa bryd y credwn. A'i adael tan yn hwyrach. Achos os ych chi'n mynd i adael tan yn hwyrach, efallai byddwch chi fel y llall, yr un aeth i'w fedd yn cablu ac yn rhyfygu ac yn codi dwrn ac yn gwrthodildio. Mae llawer yn gadael y materion yma tan rhyw gyfnod mwy addas. Efallai ar ôl profi bywyd, ond nid yw hwnna falle yn glasur. Falle rhai a fagwyd ar eilwydydd Cristnogol, efallai wedi dod i'r casgliad, celwydd i'r cyfan, dydyn ni rwtch i'r cyfan, ni eisiau credu dim byd o air Duw. Falle rhai wedi ni'n meddwl, falle bod na rhywbeth, ond y mae pwysau ffrindiau gymaint. Yn mynd trwy'r arddegau ac yn gweld, efallai wrth i chi fynd yn hun, yn gweld yr plant yn tyfu ac yn arbrofi ac yn mynd i'r partion yma ac yn ymwneud â'r holl demtasiynau yma'r byd yn ei gynnig ac yn hybu iddyn nhw i brofi ynddynt hefyd. Ac felly mae yna lawer yn meddwl falle ar eilwydydd Cristnogol yn teimlo'r atyniad ac yn teimlo'r temtasiwn ac yn teimlo'n flin gyda'r teulu am gwrthod a'i hamddifadu nhw rhag y profiadau hynny ac felly y cyfle cyntaf maen nhw'n cael, maen nhw'n mentro mas i'r byd ac yn gwrthod yr Efengyl. Ond efallai gyda'r rhai maen nhw'n meddwl, mae yna elfen, dwi'n credu bod na Dduw a mae yna wirionedd fan hyn, ond be dwi'n mynd i wneud yw ffeindio mas drosto fi fy hunan. A dwi eisiau profi bywyd am gyfnod. Dwi eisiau mynd i ffwrdd, dwi eisiau cael gwaith neu mynd i'r coleg ac yna beth yw coleg, cyfle i cael gradd, mae hwnna'n wir ond cyfle i arbrofi mewn pob math o bechodau ac o anfoesoldeb ac o feddwdod. Ac felly meddwl, ai am hynny, ai am 2, 3, 4 mlynedd o cael cyfle yn profi'r pethau hynny. Ac yna, fe wna i setlo, ond dyma beth sy'n digwydd. Mae'r blas wedi dod, a chi eisiau mwy ac yna i chi falle yn dechrau meddwl am setlo lawr, ac chi'n meddwl, na, mae'n bwysig i mi cael swydd. Well, mae eisiau fi weithio'n galed mwyn cael swydd, ac ar ôl cael swydd, na i ystyried y pethau yma to maes o law ar ôl i fi ymsefydlu yn y gwaith. Ond yna mae'n gyfle i cael dyrchafiad yn y gwaith. Ac felly mi eisiau rhoi mwy o oriau, ac yna falle yn cael priodi neu'n cael plant. Ac nawr, mae'r temptasiynau'r plant. Ni eisiau'n plant ni i gael y gorau, ni eisiau'n plant ni i wneud yn dda mwyn i ni edrych yn dda. I ni eisiau'n plant ni'n ein dda yn y byd chwaraeon, achos chi'n gwybod fi yw mam neu tad y plentyn yna. Ie, fi, maen nhw wedi cael y doniau yna o hwnna i, ac felly ni'n rhoi pob cyfle nhw, gwersi nofio, gwersi rygbi, gwersi pêl-droed, pêl-rwyd, criced, pob math o bethau piano, trwmpet, teli. Ni'n rhoi'r holl gyfleoedd yma i'n plant ni. Ac does dim amser i geisio'r arglwydd, ond falle yng nghefn y meddwl, mae'r rhain yn meddwl, maes o law, fe na i ystyried y pethau yma pan fi fwy o amser. Ond dyma beth sy'n digwydd, maen nhw'n caledu. Mae yna berig ond oes, mae yna wers fan hyn. Bod yna llawer, mae yna lawer un yn meddwl, falle tra'n blant, tra'n i harddegau, falle yn meddwl, fe na i ddod mewn amser, fe ddoi pan fydda i'n barod, ar ôl i mi brofi pethau, mi weld adyr byd yn iawn. Ond mae yna wers fan hyn, rhybuddio yr arglwydd i ni yn ei air. Peidiwch a dibynnu ar hynny, achos fe nath un troi ras ddod i gredu, ond fe nath y llall ddim.
Rhybuddio am rai sydd yn camdehongli rhannau o'r ysgrythyr i gyfiawnhau oedi mewn dod at Crist. Mae rhain dyfynu'r dameg y gweithwyr y wynllan, a'r sawl a'r gyflogir ar yr unfed awr ar 10. Bod yna rhai eto wedi dod i gredu ar yr unfed awr ar 10. Ond maen nhw'n camdehongli'r ysgrythyr. Nid cyfiawnhad yw hwnna, fel y mater yma gyda'r lleidr ar y groes. Nid dweud, felly arhosai tan y funud olaf, achos mae yna lawer sydd ddim. Peidiwch y cam ddehongli gair Duw. Mor bwysig, cofio, y ddau yn cael yr un breintiau, nid oes hawl gan neb dybio gall gredu unrhyw adeg y dymuno. Fe all ddau frawd, ond nid yw hwn yn digwydd mor aml. Dau frawd, dwy chwaer, aelodau o'r un teulu, cyfeillion efallai, ffrindiau gorau sydd wedi cael yr un fath o fagwraeth efallai, yr un cyfleoedd, pob un yn cael yr un breintiau, ac eto un yn credu a'r llall ddim, ond nid yw hwnna'n digwydd. Mae'n rhyfedd ond yw e, mae'n ddirgelwch, ni ddim yn gallu egluro y materion yma, ni yn gallu egluro i'r pwynt mae sofraniaeth Duw, etholedigaeth Duw, i ni'n gallu cyfeirio at y pethau hynny, ond dydyn ni ddim yn gallu mynd yn ddyfnach, na ni'n gallu mynd yn bellach, na ni mae tu hwnt i'n deall ni, mae e'n wylo Duw, ond un peth sydd yn ffaith, yw mae yna rhai yn dod ac eraill ddim. Fe allwch chi cael ddau yn yr un teulu, bron iawn yr un oedran, yr un fagwraeth, yr un sefyllfa, yr un negeseuon a glywson nhw, yr un adnodau glywson nhw'n cael ei darllen, yr un gweddiau a glywson nhw, yr un gwersi ysgol Sul y buant iddyn, yr un nosweithiau pobl ifanc maen nhw wedi bod, yr un gwersylloedd maen nhw wedi bod iddo fe. Maen nhw wedi bod i'r un oedfawn ar y Sul, a mae'r un fath o bersonoliaeth gyda nhw, yr un fath o allu ganddyn nhw, a falle bod nhw'n mynd i'r un fath o waith, ac yr holl beth yna, a mae un yn credu a'r llall ddim. Ond hyn i ni yn i ddweud fan hyn yw, mae yna galondyd fan hyn i chi geisio Iesu Grist tra'i fod yn agos. Peidiwch â chamddefnyddio disgrifiadau o drigaredd Duw o'i gariad a meddwl y gallwch fanteisio o'i gariad pa bri bynnag y mynnwch chi. Dewch ato tra ei fod yn agos. Dyna'r neges. Os ych chi'n teimlo agos atrwydd yr arglwydd, os ych chi'n teimlo euogrwydd eich pechod, os ych chi'n teimlo angen am geisio a cael sicrwydd cadwedigaeth, yna dewch ato, galwch arno, ceisiwch tra i fod yn agos. Gwir ei fod yn bosib fel y gwelwn yma i rai edifarhau ar y funud olaf. Mae hwnna'n wir. A dyna'r calondyd, dyna'r cysur. Ond tybiwn ni, mae'r cysur fan hyn yw i'r rhai sydd ar wely angen. Dwi ddim yn gysur i unrhyw un arall nawr sydd ddim yn swyddogol ar wely angen, gallwn ni ddweud i ni gyd, achos i ni'n gwybod i ni gyd un cam, un anadl i ffwrdd. Ond o ran yr rhai hynny sydd yn gwybod bod yr eiliadau yn lleihau ac i fod nhw'n agosau at y ffin hynny ac at y diwedd. Ac felly y cysur yw i'r rhain a mae yna obaith i chi. Ond i chi sydd ddim felly, mae yna rybydd yma, nid pawb sy'n mynd i fod eisiau ceisio iachawdwriaeth ar wely angen. Fydd yna rai wedi hen galedu. A hyn mae Iesu'r ail yn ei ddweud yw hyn. Mae yna rhai yn edifarhau ar y funud olaf, ond pryn yw yr achosion hynny. Dwi ddim yn digwydd yn aml iawn. Dwi ddim wedi clywed am lawer o enghreifftiau hynny. Mae e'n digwydd. Ond dwi chi ddim yn clywed amdano fe'n aml iawn. Is-deitl arall, is-benawd arall, yn drydydd. Yr ysbryd glân wastad yn arwain yn eidiau ar hyd yr un llwybr. Mae e'n anhygoel yn diwedd. Mae e'n hyfryd i weld hwn. Mae pob Cristion, fydd pob tystiolaeth, pan ych chi'n gwrando rhywun sy'n disgrifio sut eithon nhw'n Cristion, fydd pob un yr un peth yn y ffordd y mae'r ysbryd glân yn gweithio ar yr enaid, ond yr amgylchiadau yn amrywio wrth gwrs. Mae hwnna'n amlwg yn diwedd. Fe fydd yr amgylchiadau o ran yr amseru yn amrywio, o ran y sefyllfa. Fe fydd yr rhai yn dod i gredu o fewn capel, rhai yn y tŷ, rhai yn cerdded ar hyd y llwybr, lle bynnag neu be bynnag fydd yr amgylchiadau yn amrywio. Fe fydd adeg bywyd, oedran yn amrywio. Fe fydd y ffordd y deithon nhw'r pwynt yna, falle trwy ddarllen y gair Duw, darllen llyfr, darllen tract, gwrando'r bregaeth, gwrando'r dystiolaeth. Falle cyfaill neu cydweithwyr neu aelod o'r teulu. Fe fydd yn amrywio, ond ar hyn i ni'n gwybod fod gwaith yr ysbryd glân yr un peth.
yr un ffordd o arwain enaid at Crist. Mae hwn yn wir i bob un ohono ni. Dyna beth sy'n hyfryd yn gwrando ar dystiolaeth. Mae yn hyfryd ar lefel i ni'n gweld dyna beth brofesi a chi allu gweld ac uniaethu nhw. Ond yna chi'n clywed am y ffordd a'r rhagluniaethau'r arglwydd yn arwen nhw, yn amrywio, ac mae'n hyfryd i glywed hynny hefyd. Mae yna ddigonedd o brawf yn yr adnodau yma wedi adael i ni. Yn yr hanes byr yma, mae gwaith o Dduw oddi fri oedd hwn. Roedd gan y lleidr ffydd gadarn. Dyma, i ni'n gweld gwaith ar ysbryd glân. Dyma beth sy'n digwydd pan mae rhywun yn dod yn Gristion, a dyma beth ddigwyddodd i hwn. Fe alwodd hwn ar yr Iesu ar yr arglwydd. Fe gredodd e gall roi iddo fywyd tragwyddol. Fe weddiodd i'r Iesu. Yr hyn oll tra roedd y dorf yn erbyn yr Iesu. Mae popeth yn gweithio yn erbyn y lleidr yma ar y groes. Doedd dim byd yn hybu hwn o ran hynny. Roedd y dorf yn cysau'r Iesu ac yn ei erbyn ac yn croeshoelio ef. Roedd yr archoffeiriaid yn wrthwynebu nhw. Yr Iesu, yr archoffeiriaid a'r arweinyddion crefyddol oedd eisiau roi'r Iesu ar y groes. Felly roedd y bobl crefyddol yn neud yn anodd i hwn i'r lleidr. A maen nhw eisiau lladd yr Iesu. Roedd disgyblion yr Iesu wedi adael hyd yn oed. A hwy wedi bod yn llygad-dystion i holl weinidogaeth a gwirthau'r Iesu. Ac eto, nhw wedi gadael yr Iesu. Felly, mi fyddai'r lleidr ar y groes wedi edrych o'i amgylch pa dystiolaeth oedd yn helpu iddo fe. Ni welodd lleidr ddim o'r hyn welodd y disgyblion, ond yr hyn a welodd y lleidr oedd yr Iesu ar y groes. Yn ei wendid corfforol, yn ei ddioddefaint, ac eto, beth i ni'n dysgu fan hyn, fe dderbyniodd e'r rhodd o ffydd. Mae'r gwirth wedi digwydd, ond nid yna yw achubiaeth. Mae e'n wyrth. Does dim disgrifio i ryw raddau. Fe dderbyniodd e trwy ddirgelwch, gwaith yr ysbryd glân, rhodd o ffydd i gredu. Ac nawr edrychodd ymlaen at dyfodiad teyrnas Crist. Roedd ganddo ffydd. Does dim cwestiwn am hwn. Yr oedd e wedi derbyn yr rhodd o ffydd, y mae pob Cristion yn ei dderbyn, yn wirthiol, yn ddirgelwch, ond mae ffydd yn cael ei rhoi i chi. Nid eich gweithred chi yw e, ond mae'r rhodd. A mae'n amlwg fan hyn. A'r cwestiwn mae'r ail yn gofyn, a oes ganddoch chi fath ffydd? A yw eich ffydd chi yn rhodd o ddifri? Yna mae'n mynd ymlaen yn dweud hefyd, roedd ganddo olwg gywir o'i bechod, ond nid yw hwnna'n wir o bob Cristion. Dyma sut mae'r ysbryd glân yn gweithio. Mae'n rhoi ffydd i ni, mae'n rhoi golwg o bechod i ni. Adnod 41, canis yr ydym yn derbyn yr hyn a heiddau'r pethau a wnaethom. Dyw e ddim yn rhedeg i ffwrdd o'i gyfrifoldeb. Mae'n dweud, dwi ar y groes yn heiddiannol, ond nid hwn, nid yr Iesu, ond fi a ti yn heiddiannol felly ar y groes. Fe wel yn glir ei bechod ei heiddiant. Dyw e ddim yn cyfiawnhau ei hun. Dyw e ddim yn dweud, wel, ges i fargwraeth gwael. Dyw e ddim yn cyfiawnhau ei weithredoedd. Dyw e ddim yn beio neb arall. Dyw e ddim yn beio ei fam a'i dad a'i deulu. Dyw e ddim yn beio'r diffyg cyfleoedd y gafodd e. Mae e'n cydnabod mae bechod ef oedd e'n llwyr. Mae e'n siarad fel un gostyngedig. Nid oes balchder wrth siarad am ei orffennol. Dyw e ddim, i chi gallu synhwyro hyn, pan yn siarad am ei orffennol, dyw e ddim fel bydd dweud edrychwch ar beth dwi wedi wneud. Mae yna lawer un sydd yn gwneud proffes. Mae yna rhyw fath o ymfalchio yn y math o bechodau y maen nhw wedi bod yn profi ac yn arbrofi ac yn ei gwneud. Ond nid felly fan hyn, mae yna ostyngeidrwydd. Dydw i ddim eisiau siarad am y pechod dwi wedi wneud. Does gen i ddim balchder, mae gen i gwilydd, dwi ddim yn licio meddwl am y beth. A dyna beth chi'n gweld fan hyn. A dyna chi ddarlun o bob Cristion. A felly mae'r ail yn gofyn y cwestiwn, ydych chi wedi gweld eich pechod? Ydy'r ysbryd glân wedi agor llygaid eich enaid i weld eich angen am waredwr i weld eich pechod? Is-teitl arall fan hyn, roedd ganddo gariad brawdol at y lleidr arall. Prawf arall o waith yr ysbryd glân, mae wedi cael rhodd y ffydd, mae wedi cael golwg o'i bechod, ac nawr mae ganddo gariad at y lleidr arall. Ymdrechodd yn do i dawelu'r lleidr a oedd yn rhyfygu. Adnod 40, eithir y llall atebodd ac ei cyrraeddodd ef ganddo wedyd, ond nid wyt ti'n ofni Duw gan dy fod dan yr un damnedigaeth. A mae'n troi ato ac yn dweud, ond nid oes na ryw barchedig ofn o Dduw, nag wyt ti'n sylweddoli dy fod i'n dod wyneb yn wyneb â dy greawdwr, ac i ti un anadl i ffwrdd, ac i ti dal i ryfygu. Mae hwn yn rhybuddio. Yr un oedd ar y groes, mae'n brawf ardderchog o waith gras yn yr enaid, pan fod ganddoch chi faich am eraill. A oes gen i'n faich
am eneidiau eraill o'n cwmpas ni. Yn yr adroddiad byr o'i fywyd. Yn y profiad byr a ddisgrifiwyd yma. Mae popeth yma, ceir popeth. Pob prawf mae gwaith o ddifri ydoedd. Wrth ddarllen yr adnodau yma, i chi'n darllen popeth sydd angen i ni wybod fod hwn wir wedi dod yn Gristion. Ni'n tynnu popeth arall i ffwrdd. Dwi'n ddim yn tynseilio pethau eraill, ond beth i ni'n gweld o ran achubiaeth mae popeth yma. Gwelwyd edifeirwch, gwelwyd ffydd a oedd yn rodd, gwelwyd gweddi, fe welwyd gostyngeidrwydd, gwelwyd cariad brawdol a baich am eneidiau. Mae'r cyfan yma. Mae llawer yn cyfeiriad brofiadau pobl eraill ar wely angau. Ond nid oes rhai yn gwneud hyn ac yn syrthio i'r trap yma. Ac yn obeithiol, ac falle bod hwnna'n dod o gymhelliad da, chi'n dymuno'r gorau am eraill, efallai ar wely angau. Ac falle bod yna gynlleied o brawf bod gwaith gras yn ei bywyd nhw. Chi'n gobeithio, wel, fe glywes i nhw'n dweud hyn, i chi'n perswadio chi'n ei bod nhw wedi dod yn Gristion. Falle bod ddim yn amlwg i bawb, i chi'n dweud. Falle bod nhw ddim wedi wneud hyn ar llall, ond mae gen i obaith, dwi'n gobeithio y bod nhw wedi dod rhyw bryd. Falle bod chi'n cyfeirio rhyw weddi, mae'r ail yn dweud, cyfeirio rhyw weddi a wnaethon nhw yn flaenorol. Efallai ddim fod yn barod i rywun ddarllen iddynt, falle ar wely angen, efallai chydig ynghynt. Falle bod yna rhyw arwyddion gobeithio. Wel, fe ddarllenon nhw rhywbeth, ac fe wnaethon nhw wneud rhyw gyfeiriad ato mewn sgwrs gen i, ac felly dwi'n obeithiol i bod nhw wedi dod. Falle bod rhai yn dweud, wel, roedden nhw'n bwriadu bod yn fwy ffyddlon, petai nhw'n cael cyfle. Oedd hwnna'n amlwg, mae pobl yn dweud. Wel, mae J.C. Ryle yn dweud, fel rheol cyffredinol, nid oes dim mwy anfoddhaol a phroffes felly ar wely angau. Does dim byd mwy anfoddhaol na hyn. Yn aml, fe ddaw geiriau o ofn. Dyma lle mae rhaid ni fod yn ofalus. Mewn ambell i achlysur, fe fydd na rhywbeth i ni'n gallu dweud yr oedd hwn o Dduw. Fel y lleidr, achos mae'n digwydd. Mae'n bosib i'n dod i gredu. Ond mae'n rhaid i ni chwilio am yr arwyddion yma. Achos dyma beth sy'n digwydd ar rhai, beth sydd wedi cael ei brofi, yn aml mae Ryle yn cyfeirio at hyn. Mae yna lawer ar wely angau wedi dweud eu bod nhw eisiau credu, darllenwch i mi, gweddiwch i mi, ac maen nhw'n gweddio os gai wella, fe fyddai'n rhoi fy mywyd i ti. Ac yna, maen nhw'n rhyfeddol iawn yn gwella. Neu falle, gyda damweiniau ni'n clywed am rai, wneud hyn yn dydyn ni. Rhai sydd yn gwynebu rhyw ddamwain ac efallai yn meddwl bod marwolaeth yn anorfod, bod e'n mynd i ddigwydd a maen nhw'n gweddio, o Dduw, helpa fi, fe roddai fy mywyd i dy wasanaethu ti. Ond tro ar ôl tro, mae'r rhai sydd wedi gweddio'r weddi honno yn gwella maes o law ddim nunlle i'w gweld yn yr eglwys. Ond does dim byd wedi newid. Anaml gwelir prawf fel hwn ar wely angau. Nawr, os gwelwn ni brawf fel hwn, mae yn foddhad. Mae yn achos i lawenhau. Yr oedd pob prawf yno, yn ei le. Yr oedd hwn wedi dod yn glir. Nid gobeithio. Nawr, wrth gwrs, gyda'r rhai, fyddwn ni'n dweud, i ni'n gallu mwyn cysur i ni yn meddwl, wel, fe ddeithon nhw, mae yna rhyw arwyddion bach. Ond falle dim llawer ac i ni ddim yn siŵr. Ond yn yr achos yma, mae'n amlwg fe ddath hwn i gredu. Fe nath Iesu Grist ei hun i ddweud, mi rwyt ti'n mynd i ddod i'r nefoedd gyda fi heddi. Ac felly mae yna sicrwydd yma, ni'n gwybod fod hwn yn Gristion. Ac felly os ceir enghreifftiau felly, mae yna obaith bod edifeirwch a oes gwir gostyngeidrwydd wedi gweld eu pechod ac yna wedi dod at Grist i chi'n cael clywed am Grist ar wely angau a chi'n clywed fod yn maddau pechaduriaid hyd yn oed fel chi ac i chi'n gofyn am ner dwi ddim un o'n gallu credu ac yna mae rhywbeth yn digwydd, mae yna wyrth yn digwydd, mae'r ysbryd glân yn rhoi ffydd i chi ac i chi'n ymddiried. Ac yna mae yna gariad yn dod yn eich calon at Grist ac at eraill. I chi'n dymuno i eraill i cael yr un peth. Falle bod chi'n dweud ar eich gwely angau wrth eraill. Ac mae'r arwyddion i gyd yna. Mae yna sancteiddrwydd yna. Mae yna droi o bechod ac o falchder o angrydiniaeth a troi at Grist. Dyma beth i ni am i weld. Ond anaml gwely'r prawf fel hyn ar wely angau. Ond mae yn bosib. Ac os yw yn bosib, mae yna obaith. Ond peidiwch dibynnu arno.
Os ych chi'n holliach nawr, efallai a blynyddoedd o'ch blaen chi, peidiwch chi a dibynnu ar y ffaith efallai ymhen amser y cewch chi gyfle i edifarhau. Dwi ddim yn gweithio felly. Anaml yw ond mae yn bosib. Mae yna gysur i rhai ar ei gwely angen, does? Mae yna gysur yma, ond mae yna rybydd hefyd. Wel, gydwch chi ni symud ymlaen. Is-deitl arall yn fer iawn, y bedwaredd. Pan fod Cristion yn marw, mae'n mynd yn syth at Crist. Dyma chi gysur, mae'n hyfryd. A no 43 ar Iesu a ddywedodd wrtho, yn wir medda fi ti heddiw y byddi gyda mi ymharadwys. O heddi. Filipiaid 1 adnod 23, cynnes y mae'n gyfyng arnaf o'r ddeiti gan fod gennyf chwant im datod ac i fod gyda Crist, cynnes llawer iawn gwell ydyw, i fod gyda Crist. Dyna yw'r nefoedd. A fe gafodd hwn wybod y byddai gyda fe heddi. Dyna chi gysur o wybod y bydd y defaid gyda'i bugail pan mae'r llygaid yn cau. O, mae'n peri tristwch i'r rhai sydd ar ôl yn sicr. Ond, ac mae yna golled a mae yna hiraeth, ond beth yw'r cysur mwyaf yw hyn hefyd. Yn ein tristwch ni, i ni'n gwybod yma nhw wedi croesi. A maen nhw wedi croesi'r afon, ac maen nhw gyda Crist. O, maen nhw yno gyda ge, dyna chi gysur. Is-deitl arall, y 5 ar olaf. Mor agos yw tragwyddoldeb i bob yr un ohonom. Heddiw, y byddi gyda mi ymharadoes. Dywed Dafydd, 1 Samuel 20 adnod 3, nid oes ond megis cam rhyngo fi ac anghau. Nawr ni wedi crybwyll hynny sawl gwaith yn barod. I'r sawl a dewyr ar ôl ar y ddeiar, mae yna deimlad bod yn gyfnod hir efallai, ac yn boenus o colli anwylid. Ond i'r Cristion sydd wedi camu o fyd amser i dragwyddoldeb y mae mwynhad o bresenoldeb Crist yn syth. Job 3 adnod 17. Yno yr aniwiolion a beidiant a'u cyffro ac yno y gorffwys y rhai llyddedig. Fe fydd pob brwydyr drosodd. O fi fydd yr ymladd yma drosodd, gyda'r un drwg a phechod a themtasiynau a'r byd. Mae e'n gysur yn diwe, y byddwn ni'n cael bod gyda'r Iesu yn sydd. Mae gai athrawiaeth gan yr Eglwys Gatholig yn dysgu am burdan yn does, ac mae'r ysgrythyr yn ddigon clir, does dim fath athrawiaeth yng Ngaerdyw am burdan. Wedi i ni farw, wedi anadlu'r anadl olaf, nid oes ail gyfle. Mor agos felly yw pob un at dragwyddoldeb. Mae'n dychryn chi ac eto mae'n dod â chysur i'r Cristion. Ond mae'n dod ar peth yn real iawn yn diwe. Mor agos yw tragwyddoldeb. I ni'n bod tro meddwl am tragwyddoldeb fel rhywbeth sy'n pen draw ac falle oherwydd ein rhesymeg pechaderus i ni ddim yn gallu deall y peth. I ni'n meddwl na diw yn mynd i ddigwydd i fi ni'n gwybod bod pobl yn marw ac i ni'n meddwl am dragwyddoldeb ac i ni'n cael trafferth achos ni'n byw mewn byd o amser. Ond beth i ni'n dysgu yw bod tragwyddoldeb un anadl i ffwrdd, un eiliad i ffwrdd. Fe all fod un eiliad i ffwrdd o unrhyw un ohono ni. Ac i ni mor agos at y nefoedd, neu i'r iau colledig, ni mor agos at golledigaeth. I'r Cristion, sylweddolwch mor agos ydym ni at Grist, at y nefoedd. I ni un cam, i ni un anadl. Dyna chi bwysigrwydd sancteiddrwydd felly. I ni eisiau fod yn barod yn dydyn ni. Dydyn ni ddim eisiau dweud, na i sorto'r peth mas, na i geisio'r arglwydd, na i ddod yn fwy diwyd ymhethau diw, ymhen amser. Na, mae eisiau bod nawr. Gadewch i ni weld ydyn ni wir wedi dod yn Cristion. Ac yna wedi ni weld hynny, a dwi'n cerdded fel ag y dylsau, a dwi'n byw i ogoneddi Duw a'i fwynhau am byth. Dyma beth i ni eisiau. I'r Cristion, sylweddolwch i ni mor agos. Fe allwn ni fod yn y nefoedd cyn i'r dydd orffen. Ac o ran fi nawr, mae pa ddydd yw heddiw, dwi'n trio cofio o ddydd i ddydd, wythnos i wythnos pa ddyddiad, i ni'n recordio'r negeseuon mae'r mwyn gosod nhw ar y we. Mae'n ddydd llun nawr, agos ad amser cino. A beth sydd yn bosib, cyn i hwn cael ei ddarlledu ar ddydd Mercher, fe allwn ni fod yn rhagwyddoldeb. Fe allwn ni fod yn y nefoedd cyn i hwn fod yn barod i cael ei osod ar y we. Ond ydy hwnna'n bosib? Fe allwn ni fod yn gweld Crist wyneb yn wyneb ac yna i hwn i cael ei ddarlledu ac wedi hen fynd nes diwrnod neu ddau. Dyna beth i ni'n deall. Dyna beth sy'n bosib. Dyna pa mor agos yw e. Fe all unrhyw beth ddigwydd un ohono ni. Ond i'r Cristion, mae e'n gysur i ni wybod mor agos i ni at Grist. I ni'n agos iddo fe o ran weddi a ffydd a'i bresenoldeb, ond hefyd i ni ddim yn bell o fod gyda fe a'i weld e wyneb yn wyneb, ond mae e'n rybydd hefyd. Cymerwch eich rybuddio, chi sydd yn ddigred.
mor agos i chi at golledigaeth ac at wynebu Crist fel barnwr. O, mae yna obaith i'r sawl a'i geisio ef. Ac felly ceisiwch tra i fod yn agos. I'r Cristion, edrychwch i weld a yw yr arwyddion yma, oedd yn y gŵr yma, yn y lleidr yma. Yr oedd hwn yn ŵr sanctaidd. Yr oedd yn barod i'r nefoedd, wedi baratoi gan Grist. O, i'r Cristion, o na fyddwn ni'n edrych am yr arwyddion yma, profion o waith gras yn y galon a welir yn y lleidr yma. A oes feirwch i weld pan deithon ni'n Gristnogion ac bob dydd trwy'n bywydau. A oes ffydd a chybol yn rodd gan yr ysbryd glân, yn rodd gan Dduw i ni i gredu. A oes gostyngeidrwydd, a oes gariad at eraill. Cymerwch gysur. Mor agos ydym at heddwch at adre. I ni mor agos at yr eiliad y pan y bydd yn sychu pob deigryn i ffwrdd. Ond hefyd chi sydd heb ddod at Grist, cymerwch eich rybuddio. Dewch ato, galwch arno, ceisiwch tra i fod ger llaw, tra i fod yn agos, tra fod cyfle. Mae yna obaith. Mae adnodau fan hyn yn llawn gobaith. Bod modd i'r pechadur mwyaf, a bydde pob Crist yn dweud, fi yw'r pechadur mwyaf. Ac felly falle bydd rhain dweud, ond dwi wedi gwrthod yr Efengyl dro ar ôl tro. Ond nid yw Crist yn gwrthod dim un pechadur. Felly dewch ato. Ceisiwch galwch arno, cyffeswch eich gwendid. A cymerwch gysur o'r ffaith, nid yw yn troi'r un enaid i ffwrdd, nid yw erioed wedi, fod mae ddeiant i'w gael i bob un pechadur a ddaw ato ef. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.